Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Amin Asyari. Oke, pada video kali ini saya akan mukbang guys. Mukbang seharusnya ditemani istri tercinta, karena istri tercinta masih malu-malu, jadi bisa aja ya guys ya. Mukbang sama istri tercinta besok lagi aja. Sekarang saya akan mukbang sendiri guys. Sebelum saya mukbang, sebelum saya makan, saya akan berdoa terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Oke. Sebelum makan, saya akan mencicipi tehnya dulu guys. Ini punyaku mana ya bunda ya? Ini bunda. Oke. Saya akan mencicipi teh hangat guys. Oke, kita akan merasakan rasanya seperti apa. Rasanya nikmat sekali guys. Oke, kita singkirin dulu tehnya. Ayo kita santap makan sore dulu. Alhamdulillah. Untuk makan sore kali ini rasanya nikmat sekali, ditambah tempe, oseng sama sayur pepaya, nikmat sekali. Rasanya gurih pedas, mantap. Aku suka. Ditambah ada ini bakwan juga. Enak sekali teman-teman. Sebentar ya bunda ya, saya akan habisin dulu. Katanya bunda mau catering teman-teman. Katanya kuotanya habis. Mantap. Enak sekali. Tak kurang sepuluh deh. Semuanya gitu. Semuanya cukup berat. Ini bunda suruh misahin nih. Gorengannya disisain enggak? Mau tak maam jam bar sekolah kelas yang mau. Jadi ceritanya tadi pagi saya di bungkus nasi sama bunda. Jadi tadi bangun jam 5 lebih guys, masuk pagi bangun kesiangan. Ya, tadi ada suara apa guys? Di belakang layar sesuatu. Ada
orang yang jahil ketemu air guys. Rasanya tuh enak banget, nasinya putih, lezat, nikmat. Apa? Perasaan di mana-mana nasi itu putih dah. Ya bang, ada yang nasi merah. Nggak kelihatan. Nanti besok saya akan mukbang bersama istri saya, pop mie atau mie goreng 4 biji guys. Karena dengan mukbang hidup akan sejahtera. Mantap. Mantap. Habis ini. Kamu nggak jadi? Enggak. Udah kenyang. Udah kenyang. Beneran? Beneran. Katanya Bunda udah kenyang guys, jadi saya habisin. Katanya sih, ini nggak apa. Aku juga belum kenyang guys, nggak habisin juga. Dengan makan kita akan sehat, terhindar dari virus-virus berbahaya seperti virus corona. Tapi alhamdulillah sekarang virus corona udah meninggalkan kita. Bukan meninggalkan, tapi sudah sedikit reda. Oh, udah sedikit reda loh guys. Ya, benar-benar. Nah, benar. Benar sekali guys. Ini udah lagi habis guys. Mantap. Udah habis. Mantap. Kita akan minum teh buatan Bunda. Rasanya mantul. Mantap. Rasanya manis seperti Bunda. Mantap sekali.
sehat. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Berkat bunda udah disiapin makan, udah habis, udah kenyang. Alhamdulillah. Setelah kita makan kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Demikian video dari saya, semoga teman-teman terhibur. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.